Aside kasini otor maharani porne idba tamaka koila nang video chage phunang tong nai changdi mo koila mamang I chongmani koila hani pahar hai nai tang tang ha makai it makai koila nai tangdi ang nang na phunuk tango pahar hai nai chato ngdang ma kheta war ka sara se koila jotong koila mang kosom kosom hani busung nai chato mak koila budul saka holong haing tongkha na singnai di busung nai chato ang nang na phunuk tango nai changdi basa kahama na chongma na rosini yang roga phaike nungnai tha sungai changkha sinama sinare hai ngai changkha makai lama kasarni amukarani I chongmani iko aro ganau tang hokol thang jong na sigdi iko duja tongmani kaisa kerekha tagor kaisa tongkho lamani saka kaisa tongmani lamani mokhe khama lamani posim nahadika naikhato ngai chongkha thaske aro khanog rok pahar heng tongkha nai nai di yang nang phunok tangai yang rok nai tho nahani hambaya sungnar sino nai chong dang nang tebo phunok nai kaham nai chong nai tho I komokhai I chongmani hukul thangai chongkha sakao